Haimena je tingchua ma i zaine haimena je kelum de lei. I Awang Riame, namai hebaikeu hezie 29 ntak mai tingchua kedeirei nsa paulia gai ra de lei. North Cachar Hill Autonomous Council, Assam, Dima Hasao District, Haflong ge zenai hebaikeu hezie 28 ri mai ge Assam gu Chief Minister Himanta Biswa Sarma mina 181me rasaume sipai Dimasa National Liberation Army, DNLA, mainstream ge herua gai ra hangge penui gu gimi kaikeu ze surrender tew wangbe hengi ra hangge wangkeu gai de lei. Zai chige rasaume gu sipai Dimasa National Liberation Army, DNLA, tingtie ge surrender tew wangme mina 181me ze Assam gu government ne pei ra hangge hatkaibe tewpuibe hengi kahengibe ge penui ne kie ze demand tewbe zaine Assam gu government ne pei ra hangge hatkaibe leine ze tewpui gai de lei ze kacheu de lei. Zai chige rasaume gu hênamkiangna sipai DNLA surrender tew wangme mina 181me ruge mpuimi mina hang mengeu lei ze kacheu de lei. Zai chige rasaume gu hênamkiangna sipai DNLAme ne surrender tew wang ze penui gu gimi kaikeu ze mainstream ge herua gaibe ge hereime ru gimibe ze kecham chambe hedai ze kechum chipau ruge AK series rifle deset, M20 rifle kat, M16 rifle kat zaine gimi chi chang kat ze 161 zaine bomb poine grenade kechum tei wang de lei ze kacheu de lei. Zai Assam gu government ne hênamkiangna surrender tew wang ze mainstream ge herua gaime hangge pei ra hangge kamkeu gaibe chai sui ze rasaume gu hênamkiangna sipai DNLAme hangge mina hangkat ge fixed deposit gene kecharangkâng lak medai pei ra hangge kam gai lube luigum ze peipat kaibe ta du tew gai, chirunne mak ze central lam gene zaine government state gu lam gene post kecham chambe sipaime gu wangkeube ge penui hangge reserve gum ze kaikua ra hangge du kamkeu gai de lei ze kacheu de lei. Zai mina hangkat kat tew ze ngaukam ra hangge du kam gai de lei ze sa lei. Zai ai rasaume gu hênamkiangna sipai DNLA pungpatbe ze tettibe tingkum kum 2019 keramkeu ge Naisado Dimasa benai Karimdo Dimasa ne pungpat de lei. Chipau ting ge mina hang 30 riâ gum bam, zaine peranchi bibi ze ziemmena kie bibi ze bam de lei. Zaine Nagaland Dimapur gene ai rasaume gu hênamkiangna sipai DNLAme ze kie lei ze kacheu de lei. Zai DNLAme ne ai organisation pungpatbe za penui hangge state chamchei ze rasaume hangge Dimaraji pei ra Karbi Anglong Hojai District zaine Dima Hasao District deitau ze pei ra hanggene lei ze kacheu de lei. Zai NC Hill Assam Dima Hasao District Haflong ge Assam gu Chief Minister Himanta Biswa Sarma wangkeu chang gaibe ge aigum ze district ge dichu ntuachube ta kecham chambe teleu nsap kaibe ramme ze du letpat ze inauguration tew gai de lei. Chirunne mak ze Assam gu Chief Minister ne sa ze Meghalaya Shillong ge sona mbei kanruime tourist kie ze mâti mak ze Assam Dima Hasao District ge pat ku lei ze kacheu de lei. Zai ziemmena ge kieme ne anui haimena chi ra hangge Assam Dima Hasao District du ze Second Switzerland acheu ze ku de lei. Chipau luigum ze Assam gu Chief Minister ne mbei kanruime tourist ziemmena ge kie ze bam ra hangge Assam Dima Hasao District ge garimpui siabe bam ramme leine zaine garimpui deitau makbe bam ramme leine ge ze du garimpui ze teleumi wangkam gai gu lei ze du kacheu de lei. Zai Assam gu Chief Minister Himanta Biswa Sarma nzenai Haflong Dima Hasao District ge wangkeu chang gaibe ge bebau pungka herobe IPF delegationme ne du ngau hedau ze nguampau gai de lei ze kacheu de lei. Zai chige Dima Hasao District gene district pungcham ra hangge IPFme ne kie ze demand tewbe Assam gu government ne pei ra hangge hezuâ gaibe chai sui ze kelo ze tewpui ra hangge rang gai de lei ze kacheu de lei. Zai chige Assam gu Chief Minister ne ningchi gai ze aipau lam ge kelo ze pie ze ningting geu gai gu lei ze acheu lei ze sa lei. Zai Doctor Himanta Biswa Sarma Assam gu Chief Minister Haflong ge wangkeu changbe ge Zeme Student Union Assam lam gene du ngau kahedau de lei. Chige Zeme Student Union Assam gu President Elias Penme ne pe gu teamme je ngau lu ze Doctor Himanta Biswa Sarma Assam gu Chief Minister je ngau hedau ze nguampau ze penui suibe sam salia gai, zaine Haflong town ge anui Nagame gu zaine Indiaram gu freedom fighter Veer Haipau Jadonang me teleu nsap kai ra hangge statue ze du kiebe lam ge memorandum samrau zun lube ze du peichang gai de lei ze kacheu de lei. Zaine aipau lam ge chuna Zeme Student Union Assamme bau ne bezetme ne ningdau makbe Veer Haipau Jadonang Indiaram gu zaine anui Nagame gu freedom fighter me statue ze Haflong town ge teleu ra hangge ning tinggeu gai beibe ziegeneu. Aigum ze chuna Haflong town Dima Hasao District ge ze rasaume gu freedom fighter leimei, ndaikau kau leime gu statue ramme za misongga ze la lei kagene anui Nagame gu, zaine anui Zeme ruage besuitewme gu freedom fighter mei zaine ndaikau kau mei gu statue ze du chuna riâ ngau mak ze lamui rei lei. Zai henai kum tingkum kum 2023 ncheukeu changge Nagaland ge henai kum tingkum kum 2023 zene dengue tinghiebe pui nra ze tuipat ngkie lang lei ze kacheu de lei. Ncheukeu changge Nagaland ge tinghiebe pui nra dengue herarit ze mina 2900 ze hang sekuime je nîm pat lei ze kacheu de lei. Zai departmentme ne sa ze aipau tinghiebe pui nra lam ge ze mâ du ning hereu ra ga lei, penui dage control zaine penui bakang ge lamui lei ze kacheu lei. Zaine Nagaland ge ncheukeu changge mina 8107me je ai tinghiebe pui nra dengue herarit ze test tew pie de lei ze kacheu de lei. Zai chipau ruage mina 2907me je nîm pat de lei. Zai Nagaland Dimapur gene aipau tinghiebe pui nra dengue herarit ze kie lang lei ze kacheu de lei. Nagaland Dimapur ge mina 1398me je dengue tinghiebe pui nra ze nîm pat de lei ze kacheu de lei. Zai Assam Police sipaime ne nzenai hebaikeu hezie 28 rimai tingmuî ge Assam Karimganj District gene tewze kamneube meru zome mina hang mengeume je nîm de lei. Zai chige Assam Policeme ne tewze kamneube meru zome mina hang mengeume je nîmbe gene penui dagene tewze kamneube meru zobe pemi lak 70 mi riâ gumbe nîm pat de lei ze kacheu de lei. Zai Assam Policeme ne tewze kamneube meru zome mina hang mengeume je nîm ruage ze mina hang chum za Assam Badarpur, Karimganj District kau lei ze kacheu de lei. Zaine mina hang na za Manipur Churachandpur District kau lei ze kacheu de lei. Zai Manipur Churachandpur District kau mina hang na tewze kamneube meru zome ze Manipur Churachandpur gene Mizoram zaine Mizoram gene Assam Cachar District acheu ze gut kau lei ze sa lei. Zai Israel sipaime ne Gaza ge Hamas hênamkiangna sipaime kedeilung ge kambaime ramme ze du chuna penui gu hereinei limbung i kakesangbe ramme tei lu zaine ground operation tew ze nggi chu dai de lei ze kacheu de lei. Israel Defense Force, IDFme ne sa ze Gaza ge Hamas hênamkiangna sipaime kedeilung ge kambaibe bam ramme, pe bam kechâm châm ge penui ne penui gu hereinei limbung i kakesangbe kedeilung kapduibe ramme tei lu ze nggi ze kechâm châmbe bam ramme ge kanggi de lei, zai chirunne mak ze ground operation du tew de lei ze kacheu de lei. Zai chige Israel Defense Force, Israel sipaime mina hangkat du hezam du hezam mak, zaine chai du chai mak kagene Gaza ge Hamas hênamkiangna sipaime kambaibe bam, pe bam kechâm châm kap kansiabe ge Hamas hênamkiangna sipaime gu kechâm châmbe i kakesangbe ramme ze du tew nsia ni, zaine Hamas hênamkiangna sipai ziemmena ge ki ze du chai de ra hangge numai de lei ze kacheu de lei. Hamas hênamkiangna sipaime ne Israel dei ge hereitew ze nggi gutbe tat tibe hebaikeu hezie sena mai gene chu ze namai riâ kechangbe ge Hamas hênamkiangna sipaime ne Israelme je tewchat dibe mina 1400 zaine mina 7000 riâ gum ze kahezam de lei ze kacheu de lei. Zai Israelme zaine country kechâm châmme je Israel dei ge hereitew ze nggi gutbe gene mina 229me je nîm tat chang de lei ze kacheu de lei. Zai Hamas Health Ministry ne sa ze Hamas hênamkiangna sipaime ze Israelme ne herei kak dai ze Gaza ge penui gu hereinei limbung tei lu ze gu ze airstrike tew ze bomb kedi kedibe tuakeu ze puakpatbe gene Palestinianme mina 7326me chai chang de lei ze kacheu de lei. Zai chipau ruge henapoine mina 3038me lei ze kacheu de lei. Kagene chuna riâ chang ze United States zaine Israelme ne Hamas sipaime ndaiki chai mei kacheube lam ge ze chî chang lu merei lei ze sa lei. Aigene namai hebaikeu hezie 29 ntak mai tingchua kedeirei nsa paube za luai gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine je tuâ de lei.